Just like just one plate. This rice, yes. Only rice, only rice. Yeah, well, use my phone, come close am. Hey, I don chop this wey dey boil for fire. Hey, this wey dey boil on top fire, I don chop am. Hey, I don chop this wey dey boil on top fire. I don chop this wey dey boil for fire. The thing is that I'm not strong to go to heaven, I'm going to sign and pray. My country people, wetin Destiny Etiko and Ekene Umenwa do this our actress wey be Ruby Orjiakor, e go surprise you, e go shock you as internet dey on fire, katakata full everywhere for wetin these people do their fellow actress. Of a truth, my people, sabi your friend o, because at the top there, everybody dey fight for power, everybody dey fight for money o, they dey look for ways to bring each other down, make only them stand. But these our actresses don come do something wey leave the fans to be amazed. I go bring the full gist come your domot, but before I do that, you are highly welcome to this my page wey I dey bring to you ogbonge hot gist from your top celebrities in Nigeria, also from your entertainment industry. If you are joining us for the first time, you are highly welcome. Please do well to like our page, follow us for more videos like this, and don't forget to dey share our videos. May everyone take know wetin dey shele for this our entertainment industry. Thank you very, very much. Now, Destiny Etiko and Ekene Umenwa, una remember say e no too tey wey Ruby Orjiakor come online, come dey cry to the public say the movie wey she post on YouTube, say YouTube don demonetize am, say she no dey see money for the YouTube again o, say they don give am one policy issue, say until she reach a particular view or a particular view rate before they go monetize the page back. So she come online, come dey cry, say country too hard. Say now YouTube don come do her strong thing. Say who her village people come dey follow am up and down like this. Say YouTube wey dey pay her for the movie wey she dey do, say they don demonetize her, she no dey see money again. She dey spend money, dey do movie, dey shoot scenes. Say views no dey rise again. Say as they demonetize her, e come be like say people no dey watch the movie again to make her monetize back. Na so she come dey cry. But before she bin release this video, she bin don tell her two besties wey be Destiny Etiko and Ekene Umenwa. Na dem come suggest to her say make you go online, come tell people, tell all your fans, also tell their fans also say, ah, YouTube don demonetize your page o. Say that movie wey you dey post, you no dey gain from am. Say make they no come dey surprised say one day your page come fold, say you no get money to dey shoot other scenes, other episodes for them. Na dem come advise am. She say do a video, dey cry to the fans, make fans come hear your pain and make fans come to your aid. So as Ruby Orjiakor do this video, as she do the video wey she dey cry wey we been watch, na so Destiny Etiko and Ekene Umenwa come post am for their own page, for their own Instagram page, make they follow tell their fans say go help our sister Ruby Orjiakor. My country people, no be small kind thing o, because to see this particular kind of friends at the top wey go help you rise no matter what, wey they go even post your own content on their page, make their fans follow. They no even think say their fans go come like you, come unfollow them. They no dey reason that one. They are very selfless in their thoughts, thinking that, ah, make they help this their friend monetize their page back o. Na so Destiny Etiko, Ekene Umenwa come carry the matter for their head, post, come dey urge all their fans make dem go increase the views of Ruby Orjiakor, make YouTube monetize her page back. Na so they carry am for their head. And now, guys, Ruby Orjiakor don come outside sef, come talk say her YouTube don monetize the page back o. Say she come thank her two friends wey dey top. Say thank you very much for your advice. Thank you very much. Say una even still follow me carry this cross. Una no leave me as I dey carry the cross on my own. Na so so they go outside go chop o. Say the friends even put smile on her face. They tell her say they go take am out, make she no cry again. Say this life, everybody are there to help each other. So they carry am go outside. You go see say she dey even dey shout for the screen say, ah, she don dey chop meat wey dey boil for fire. Say her friends don carry am out. This is true friendship, guys. This is really true friendship. Say at the top, they don't matter the power, they are not matter about the money and all. They still help their friend, right? So my people, put in the comment section what you think about this video wey I don bring come your domot. Thank you very much, guys, for staying to the end of this video. I go see you in my next video. Don't forget to like, share, and comment. Thank you.